Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Nur Elektronik. Kali ini saya ada servisan home theater LG. Ini sudah saya tes menggunakan MP3 USB. Untuk kerusakannya, customer bilang kadang suaranya gemerisik ya. Terus beberapa channel tidak mau hidup juga. Saya menggunakan speaker ya. Tadi sudah dicoba, kadang suaranya ada tapi gemerisik ya, nggak jelas suaranya. Kalau untuk port yang ini sub dia nggak bunyi ya. Tadi yang dicoba di front L bunyi tapi suaranya gemerisik. Dan ini untuk tipenya LG Home Theater DH7620T 100 watt konsumsinya ya. Kemudian ini tanggal pembuatannya Juni 2012. Kalau untuk tampilannya, sistemnya mah tidak rusak ya. Ini rusaknya dari audio. Sekarang coba kita bongkar untuk kita cek lebih lanjut. Ini sudah saya bongkar. Lanjut saja untuk pengecekannya, terutama kita cek di power supply-nya ya. Kita pastikan dulu power supply-nya normal atau tidak, baru kita eksekusi ke yang lainnya. Kita tes tegangan untuk supply ke power audionya. Ini ada sekitar 35 volt ya. Tapi dia kalau udah start dia jadi 26 volt. Ini untuk audio prosesornya ada 13 volt sama 3,7 volt. Jadi ini power supply normal ya. Ini untuk dataset supply tegangan ke modul audionya. Nomor 1 sampai nomor 3 ada PVDD-nya sekitar 26 volt. Terus ada 13 volt dan 3,8 volt. Tadi kita tes power supply-nya berarti normal ya, sesuai tes dari avometer. Dan ini heatsink IC audionya juga hangat ya. Dan ini lilitan untuk speaker out-nya juga hangat. Kemungkinan IC-nya juga normal biasanya kalau hangat begini ya. Sekarang kita tes LDO atau DC to DC untuk supply ke audio prosesornya. Dia ada dua ya, IC kecil. Nah ini ada 3,3 sama 12 volt. Sekarang kita bongkar dulu blok audionya. Ini blok audionya ada 3 IC kelas D. Serinya TAS 5624. Saya kurang yakin ya rusak IC audionya karena tegangan kerjanya juga ada. Nanti saya cek lebih lanjut untuk komponen pendukungnya. Kalau IC begini sih jarang rusak ya. Kalau rusak dia biasanya short. Setelah saya cek kerusakannya, ada di blok audionya juga kerusakannya, tepatnya di IC
digital audio processor yang IC 1 itu kecil. Jadi kerusakannya bukan pada IC 3 baris ini ya. Ini IC audio kelas D-nya. Biasanya kalau IC kelas D ini kalau rusak dia terlihat fisiknya pecah. Dan ini yang rusak di IC ini, IC digital audio processor ya, IC controllernya. Jadi IC ini untuk manajemen seperti pengaturan bass, treble, equalizer. Jadi seperti ini ya. Nah, ini untuk kodenya. Jadi kalau ada perangkat yang menggunakan IC digital audio processor ini, kalau problemnya suaranya tidak jelas ya, seperti gemerisik, suaranya kecil, biasanya kerusakannya di IC manajemen ini. Sekarang kita lihat data setnya. Ini data setnya. Jadi IC audio digital processor ini fungsinya untuk memanajemen suara ya, seperti equalizer, treble, bass, semacam controllernya ya. Dan sering saya temui yang menggunakan digital audio processor seperti TV, Polytron yang soundbar. Kemudian pernah juga saya di head unit mobil Xenia Avanza, jadi problem suaranya tidak jelas. Tapi pastikan juga ya, cek tegangan untuk blok audionya normal dulu dari power supply-nya. Kemudian ya kita tes dulu yang IC kelas D-nya ini yang utamanya. Sekarang kita lihat IC kelas D-nya yang TAS 5624 ini. Kalau IC ini biasanya kalau kerusakannya dia tegangan dari power supply-nya untuk ke IC ininya biasanya short. Terus sering ditemukan juga fisiknya terbakar ya, pecah kalau untuk kerusakan IC audio ini. Jadi pertama kita pastikan dulu tegangan dari power supply-nya bagus, atau short atau tidak nih di supply ke IC ini. Dan untuk IC audio processor itu jarang yang jual juga ya. Kalaupun ada kita harus isi firmware-nya dulu. Walaupun baru dipasang juga tidak bisa hidup.